Khulumbaikha joto print and electronic media takhuk bukhuk songno. Chwng tini tei waisa press meet civil society ni hoite ma khlaikha. Tamni hinkhe kwbangma chini civil society theke bibhinno angles theke chwngno kaisa koimung narwkha je Diwali ni swkang ba Kali Puja ni swkang je hortal rimani omono kisa rosaui Kali Puja ni pore khlaikhai chawani hinwi. Tei chwng kwbangma reason no uansugwi ebong lukurokni koimungno borom yapharwi chwng obono kok chaplaikha je mono tai 10 din ukologo usurwi rinai. Tei phainai 23 tarik wngkha o no October ni 23 tarik 2025 salmari o phungni simi teni phung jora 24 ghonta, 12 ghonta ni jaga 24 ghonta bon chwng kobokkha. Tai o chini sat dopha dabini bisingo chwng tai kaisa dabi tisakha, obo wngkha NLFT ATTF bai je tripakhik chukti Delhi o wngmani, abono twiwi chwng o dabi no bo oro dawi rikha. Jehetu oro ATTF bai NLFT ni kisu ongso borok bo civil society bai movement khaina muchungjago, ebong borokni je muchungmano bo chwng borom riwi chwng oro dabi o tisakha. Aboni bagwi chwng 24 ghonta bon chwng rikha, 12 ghonta jaga 24 ghonta. Ang kha khlaio je dabi no twiwi chini Tiprasa rokni jatiyo ostitto, bini identity, tai bini rights no twi je movement chwng chengkha agi ubo, kai tabuk to movement khainani, andolon khainani chini lama paithak lama chwng phai sokphaikha. Chwng bon ni pore bo tebo chwng movement chwng khlainai. Ang kha khlaio Tipra hasteni jotto borokno no je oro o je chwng bon call khaima o norok jotono phai bwsa phaidi, o dabi no twi jotono khorang tisadi, chwng lama ma nokhorlainai. Joto jaga o no o je chini strike ni age kami kami o bazar rogo prochar o thangdi, lukurokno bujokdi, lukurokno sadi, chini manthaini bagwi o bon, jahate chini proti kebo kunu kisu hamya uansukya twi, aboni bagwi chwng jotoni thani no kobongmung chini tongnai ta. Sir, total kaisa dabi twi norokni o strike? Total aat dopha dabi no twi chini obo strike khaio. Ek number tongo illegal migrant, jeta Minister of Home Affairs theke chwngno je direction wi Tripura rajyo karjokori wngya. Sobche mane chwng nugo, miya bo newspaper o nukha je Delhi o 29 jona borokno romwi borokno phirogwi tongjago. Kintu Tripura wngya, Tripura kwbangma jaga o tabuk bo thai. Ani kok wngkha Bangladesh ni je phainai rokno 2024 ni 31 December porjonto Minister of Home Affairs theke saklaijakha. Phiya borok citizenship ni bagwi tinisi porjonto apply khaiya kho. Hwnkhe borokno romdi, tangwi borok apply khaiya. Je borok apply khaiya, borokno romwi dana nungkho, borokno wngkha nini transit camp o borokno dana nungkho, detention camp o dana nungkho. Kintu borokno romjakya. Kintu alka jaga khai romjagwi tongo, tai borokno deport khlaijagwi tongo. Khe aboni bagwino chwng sanani muchungo je Tripura o je illegal migrant tongo, boni against o oro jahate khe operation, administrative operation chengna nungthun, obo chwng naio. Kai tai kwbangma dabi tongo, jeta chwng oro tini dabi tisakha, abo tripartite accord, Tipra Motha bai, tripartite accord NLFT ATTF bai, tripartite accord nini agi o ATTF Lalit Debbarman group bai, obono karibo je chini je odhikar Minister of Home Affairs no hoite jeta notification tikhlai je direction rijakha, obono no implement khainani bagwi no dabi, obo songbidhan ni bisingo, songbidhan ni kono phataro ya, ebong chwng chini movement jotono peaceful chwng khlainani bagwi no chwng kobongmung narwgo jonogon. Sir, je point no nwng mention khaikha je satta dabi, abo jotono central and state government bai kwthalai no accord wngmani. Aro sorkarni bo sommoti tongo. Sorkarni sommoti gwnang accord twi se norok tabuk civil society choba khaina bagwi yapri sena thangwi tongo 23 tarik 24 ghonta ni bagwi. Sir, sorkar bai swijak manjak, sorkar bai gosijak, kwnwi kwtham milaiwi gosilai soi seal khlaijak, a accord implement wngya. Tamo asa sir, norok je strike khaima bai norokni o dabi puron wngnai hwnwi? Omo to chwng choba to man nokhanai. Omo belai khe kha nangmani kokno nwng je samani je sorkar oro gosi naharkha, nongni dabi no rinai, oro written agreement wnglaikha. Khe tabuk kok wngkha, Assamo jodi Boro Accord implement khai mano hwnkhe kai, aro jodi Alpha bai Accord implement wng mano hwnkhe, Mizoram o implement wng mano, Nagaland o wng mano hwnkhe kai, Tripura tangwi wngwi maya, Tripura government tangwi khaiya. Tripura government ki naio, oroni Tiprasa rok tei waisa silai romwi choba khaitun, oroni Tiprasa rok oro mane sakhlai sak jora oro choba khaitun, lama kasulaitun, bon khaitun. Kok wngkha Mizoram government no khaimano, Assam government khaimano hwnkhe kai, Nagaland government khaimano hwnkhe, Manipur government khaimano hwnkhe kai, Tripura government tangwi khaimaya, nwng tangwi protishruti rikha. Jekhane chief minister bo o agreement o uposthit tongo, central minister, home minister uposthit tongo. Omo khaimani yagulo tangwi nwng implement khaiya. Nwng kok rikha, soi khaikha, tarpore tang implement khaiya. Aboni bagwi to choba. Tab choba khaikha khai to oro kebengmung achainai, lama kasujaknai, kwbangma jagao wngkha wnglainai. Tei oro nini borok rok thanglaisu khainani osubida wnglainai, office bondo wngnai. Moto chwng ichha khai muchung manliya. Mo government se chwngno tabuk ichha khaiwi civil society no hindi ba bibhinno political party no hindi bono movement to sorkar se chwngno tabuk nungwi khairima hai khlai tongo, dagri khairi tongma hai khlai tongkha bwle. Ka aboni bagwi chwng government no bo chwng saino tongo je mankha khai to chwng andolon khaina proshno phaiya, maya wngwi no karjokori khaino chwng andolon. Aboni bagwi taisa tini nongni media ni madhyome chwng Chief Minister no appeal khainai je accord tongmani jeta chini sangbidhanik je odhikar obono dati dati implement khaidi, chwngno chobao dagri ta rohordi. Jodi chwngno implement jodi khaiya hwnkhe khai chwng chobao le chwng ma nokhornai, omo se teibo kwrak choba phano wngwi mano bwskang salo. Sir, tamo uansuk obo state tei central government norokno bandima hai da khlaijak, sir? Mo to bandimani hai khlaiya. Tabuk kok wngkha, jokhon te je kunu party bai chukti wngo, obo somogro Tiprasani bagwi chukti wngo. Mo ATTF bai chukti ba Tipra Motha bai chukti wngkha, obo borok simi no omoni enjoy khaina, oboni kok ya. Jokhon chukti wngo, oro jotono jati, dhormo, borno jotoni bagwi no oro chukti wngo. Oro kebo alada bhabe obo khaijakya. Hingkhe khe tabuk kok wngkha government se tangwi mono implement khlaiya, government tangwi mono clear khai o kokno saya. Chini proshno khe a jaga o se. Hingkhe tabuk government implement khaiyani bagwi no to chwngno chobao dagari rohorkha. Chwngno bon khainani baidhyo khlaikha. Chwng chini odhikar ni bagwi to ma sannai bwle. Kwbangma borok sao, tangwi norok abo manwi maya chukti kha hingkhe tangwi implement khai maya. Chwngno sawi no tong bwle. Chwngno ki manwi da, chwngno yapharwi da chwng naiya tongba. Chwng mayani bagwi chira khogwi no to lama nokhornani bagwi tini chwng strike chwng ma saklaio. Sir,